Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, setiap pagi takatenni ulunna anakta, Bunda Besti. Oh, Besti, takatenni ulunna anakta. Hei, ulunna anakta, ulunna anakta. Katenniwi setiap pagi. Ulunna. Iya, tani ulunna ambo'na, Pong. Ulunna anakta. Takata. Ya toji tu kau bicara ulu ki besti-besti. Katenniwi ulunna anakta, Bunda Besti, bacakan dua surah. Tapala maneng ya surah. Yang pertama. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tapala maneng ya ayat ini. Saba wenni-wenni ki mangkalinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Allah? Sininna makkinyawai akan merasakan yang namanya kemati. Siddi rahasiana iko de' to melo mate, Pak, Ibu. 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 De' to melo mate. Siddi rahasiana. Aja tuo. Tapi iya ko tau tuo, apa kata Allah? Kullu nafsin za'iqatul. Setiap yang bernyawa, kata Allah, akan merasakan yang namanya kematian. Kita semua yang hadir ini, Pak, Ibu, sementara ini goccang arisangi, ko malakal maut. Iya. Makkeda Imam Al-Ghazali, iya tu amateangnge arisang, Besti. Oh, Besti. Iya tu amateangnge arisang. Okko moto tu goccanna, goccanna, cek, cek. Imenre asang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akko mi mate-mateangnge, Pak, Ibu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. Idi manengngi, Pak, Ibu, ada batasnya. Tidak menutup kemungkinan pura ki matu mattasia, idi si baje tasia. Tiga temussengi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapi ni ajala pura napattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Namu pekkogi batena mappoji wija-wijanna almarhumah Ibu Nurhayati lokko ri alena beliau. La yastakhiruna sa'ah, tidak akan mampu memajukan atau mengundurkan. Nasaba magi, nadapi ni batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala. Iya. Oleh karenanya, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko pada yusseng ni alena makkeda temilu pale maciori aga pura naolai alena almarhumah, maka yang terpenting yang kita lakukan adalah mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian kita. Ternyata salah satu bekal kematian yang kita laksanakan malam ini, nasaba engka ki hadir, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kehadiran kita di tempat ini itu luar biasa mulianya di sisi Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Niatna melo ilo maringkalinga takziah, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Ite, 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 ite. Ayo, Bu. Pura mani massempajang sunna 1000 rakaat. Arua lagi rakaat, siabbuki biasa paccappui, Pak. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwani. Ini yang istimewa di hadapan Allah. Nasaba magi, padai appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Yang istimewa selanjutnya apa kata Rasulullah? Sininna iya engkae okko sideppeta, Pak, Ibu. Semua, bahkan semua yang kita lewati tadi itu, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Kenapa? Setiap perbuatan, tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya namatu mewang manekki sabbi yang ada di sekeliling kita malam ini, Pak, Ibu. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya ko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, magi nangka tatta iyaro ya Jimia, contomi, contomi Jimia, contomi." Iya. Oh, mau beli bola, ya? Oh, iya. Magi nangkatatta iyero iya jimiaro Puang tapattame ko ri neraka paccalata iya sabbinna Puang. Saya saksinya ya Allah, pernah satu malam ya Allah, wenni Salasa tu, dia ikhlas ya Allah. Banjir bosi-bosi Puang hadir moi. Kenapa? Nasaba melo maringkalinga nasihat agama, saya ini saksinya ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan ya Rabb sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Jadi tipai. Semakin banyak yang kita tempati berbuat baik di dunia, maka ega belaki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ko loki massempajang, Pak Ibu, aja kita mangongko onroang. Ibu, itu kan katanya sama mangongko onroang apa? Aja kita mangongko onroang. Magi, semakin banyak yang kita tempati sholat, iya, semakin banyak yang kita tempati bersujud di dalam masjid, maka akan semakin banyak yang akan menjadi pembela kita nanti di hadapan Allah. Iya, ya ko mangongkoki. Iya, lemmiro. Nappa watanna ko mangongko onroang. Ya ko engka palette sajadana micai ina terlambat apa? Wah, ini. De to gaga ko bete tasoko. Alhamdulillah. Okko mitu. Masjid Maqdis mega. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sangat istimewa lagi, Pak Ibu. Iyana tudang-tudatta kaminang napoji Puang Allah Ta'ala iyana. Dua tudang-tudang napoji Puang Allah Ta'ala, napurio Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi bali bolae, mappabottingi keluargae, engkaki sipulung-pulung. Ilalenna assipulung-pulungengnge engka narampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, iyana tu assipulung-pulungeng napurio Puang Allah Ta'ala. Iyami ko sipulung-pulungi maddomeng, wah, saliwengngi. Saliweng. Masukna pengajian itulah luar biasanya hikmahnya itu pengajian, Pak Ibu. Nasaba magi, makkeda Nabitta, iya ko engka nyameng kininnawa ira lalenna sipulung-pulungenna iyaro, narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah sangat suka, Allah sangat sukai pertemuan perkumpulan itu. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika, engka tu atakku okko BTN Tasokkoe. Tudang-tudang itu maringkalinga naseha agama. Ri lemba pammasena alena atakku almarhumah Ibu Nur Hayati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, noko sabi malaika. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Masya Allah, malaikat hadir datang menyaksikan kita pada malam ini. Tidak hanya hadir datang menyaksikan, Pak Ibu, tapi malaikat juga berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iro engkai ko yawana tendae sipulung-pulung maringkalinga nasihat agama, Puang." Oh iya. Makkedai malaika, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engka sipulung-pulung, Puang, yawana tendae yang hadir mendengarkan nasihat agama, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal." Masya Allah. Njo opa tasalai tu kaderata, Pak Ibu. Ibu. Njo opa. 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 Oh, matindo ni tu, Bang. Opa. Depa tasalaiwi onrong tudangetta iwenniwe, Pak Ibu. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah. Ini yang istimewa. Ya apa je itu ceramahna Ustaz, tapala mate ni. Makanya saya bilang yang istimewa adalah kehadiran kita di tempat ini, sebab magi nasabbiwi malaikat Puang Allah Ta'ala. Tidak hanya hadir menyaksikan, tapi juga didoakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nampai biasa engka makkunrai nobbi lakkainna naseng, "Pak, kalau mattasia naseng kenroje." Ko te bolana Ibu Nur Hayatin sai iko nallo. Yalemo je tu tinna pakuling-kuling Ustaz itu. Iya ko tania suruga neraka. Lolako. Makkeda bainena tollona je, Pak, nasengai assaleng mokka okko Ustaz ini, Ustaz ini gaji mattasia, naseng Ustaz Besti. Oh iya, assaleng mokka okko Besti. Iya, lemo je tu tuli napakkuling-kuling Ustaz itu, siddi mi tu aya'na, "Kullu nafsin za'iqatul." Tapala maneng ipa. Mapa na tapalai? Apa mulaki anak-anak tolo maringkalinga tasia, engka tu kasi narete, kasi anak. Ya, yang dulu bobo nah, maki makan mana? Panada. Iya, alhamdulillah. Kupudangi onna tuan rumah makkadaka artina namu banjir asal aja nale banjir ya, ya, cantik manis. Iya, jadi we, luar biasa tekko tai wanne pai budi iyaro banjir ri bolana kebetulan ande paeloi pa, daerah banjir. Yolona 187 pabbalu buroncong panas e, Pak Ibu. Di, Ibu. Biasa iga malli buroncong panas ko yolona 187. Banjir. Oh iya, langgana banjir to itu ko tu. Iya. Iya, magrib isa de kasi kulo massempajang mangaribi nasaba panna-panna usalai, tama maneng iya. Iya, iya lagi na cedde je ku cancel iya tasia aku coba na banjirmu. Iya. Taran Ustaz Budi pamangaji alena to pamatasia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makkadai Puang Allah Taala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Apa kata Allah? Kemanapun engkau pergi, kata Allah, yudrikumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Walau kuntum fi burujin musyayyadah, makkada Puang Allah Taala, he, namu to kenroko melo makkalicubbu, yudrikumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi aja netellau ya mateangnge, Pak Ibu. Ibu, oh Besti, aja netellau ya mateangnge, Bunda. Engka to je tu ibu-ibu iya ko masussa-sussa ni pakkalunanna. Biasa ni massu adanna makalaing-laing, iya ko makkoni sussa i ulebbirang mani matewe. Biasa ki, Bu? Ya, biasa ki? Oh iya, jujur bawang naki. Iya. Oh, Pak, ya apa bapak-bapak e keluhan seperti ini de tu mana nangkana biasa. Iya, ibu-ibu ini. Iya, dia Bu, di. Tabe Bunda Besti, naciangi agamata iya keke. Napagurumi agamata, iya ko engka masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, e Puang. Iya ko maega deceng napapole iye atuo-tuongengnge tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge idi mani Puang. Inilah yang dianjurkan dalam agama kita. Tapalani? Apa lagi? Jadi, ulang. Aja nana ulangi, Pak Ibu. Kebetulan insya Allah malam ini takziah kita didokumentasikan oleh channel YouTube. Iya ko melo siki putara, insya Allah besok jam 10 kita upload di YouTube. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang, anak cucunya ibunda almarhumah Ibu Nur Hayati, wedding mopi naita, taksiana nenekku, Ibu Nur Hayati, BTN tasokku. Makanya pakanjaki ustadz ta, Bunda, ya ko taputara kamera, pakanjaki ustadz ta. Supaya naitaki appota, ya ko mate naki matu 40 tahun yang akan datang. Iya. Dek, boleh? Oleh karenanya, ya ko menonton-menonton YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Itu nama channel YouTube saya, Bunda. Ya ko meloki mapale rona padoangang ero. Di? Opa. Opa. Kemana mau HP Android apa? Aku HP center ini. Oh iya, iya. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Di Budi dan juga subscriber Besti, subscribe maksud. Saya doakan yang mensubscribe, insya Allah diluaskan rezekinya oleh Allah. Amin ya rabbal. Dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya ko engka masussa-sussa pakkalinoangnge, Pak Ibu, mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narimakkuannanaro, Pak. Nasaba ipahani makkada iya tuo-tuongengnge akan berakhir dengan kematian. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kita untuk dimatikan oleh Allah. Jadi ternyata napatuoki Puang Allah Taala, Pak Ibu, untuk dimatikan oleh Allah. Cuman dalam menunggu Kematian itu nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala supaya de' to bosan tajengngi amateang. Iya, ayo, Bu. Iya tu lakkaitta, Bunda. Hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo idi, Pak. Baineta itu, Pak, adalah ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, tinro manu, Pak. Iya, jelas semangat, Bapak. Suami itu adalah hiburan, Pak, Ibu. Istri itu adalah hiburan. Anak itu adalah hiburan, waramparang itu adalah hiburan, kata Allah. Supaya kita tidak bosan menunggu kematian, nalengngi cule-cule Puang Allah Ta'ala. Tapi terkadang ada orang yang larut dengan permainan itu. Iya. Nasaba dia larut dengan permainan hiburan yang Allah berikan, akhirnya dia lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, wi, de' mopa najampang. Iya. Ada tiga panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia, Pak, Ibu. Iya. Yang pertama adalah panggilan sholat. Iya, ko engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, kenroja parobbi'na Puang Allah Ta'ala, Ustaz? Tabe. Wakil Allah di dunia itu adalah muazzin. Niga tuli mabbangung ko mai tetta sokkoe. Kenroi pabbanna. Oh, degaga. Engka moga je masigi ko ta sokkoe? Kenroi mai pe pagasaran. Oh, degaga. Maka lain-lain itu. Payo, payo banjir ri bosi. Kira-kira kapang kasi banjir napu imang, coba pagasara. Jadi akhirnya de' nangka nahadir. Tabe, iya ko engkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, Pak, Ibu. Siapa wakil Allah di dunia adalah muazzin. Iya ko engkani parobbi'na, hayya 'alas shalah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko patasie, lo napa massempajang. Iko pagalungnge, iko patimbang gabae." Sementara matimbang ya Jimmy ya gaba. Oh, Jimmy. Iya, ko engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti, weh, pudangngi anggota. Salai, salai, salai. Loko massempajang, loko massempajang. Engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Ingat, orang yang sholat saja celaka, kata Allah. Tabe, jangan sampai tuli taseng aleta, massempajang muki idi usase iya tabe. Ada yang celaka, kata Allah, orang yang sholat itu. Kata Allah, "Fawailul lil musallin." Celaka orang yang sholat, kata Allah. Siapa mereka yang celaka? Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang sholat dan celaka adalah alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang lalai dalam sholat. Siapa yang lalai dalam sholatnya? Elo-elo napa? Ibu. Ibu. Elo-elo napa massempajang? Iya, mabbangi masigi e. Nasa, depa. Ije tu loro e lettu je tu tette. Oh, najama mato jamanna. Di, Ibu. Biasa ki makkoro, Ibu? Ye? Biasa ki? Oh iya, alhamdulillah. Mengaku ki je, mengaku ki je. Tabe, Pak, Ibu, iya ko biasa tapi gau iye tabe. Fawailul lil musallin, kata Allah. Celaka mereka orang yang sholat. Kenapa? Elo-elo napa massempajang. Padahal sholat itu ada waktu, engka wattunna. Sholatlah tepat pada waktunya, sholatlah pada permulaan waktu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dimaksud orang yang memelihara sholat. Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, kata Allah, Allah yang akan pelihara kehidupannya di dunia sampai di akhirat. Ini janji Allah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Jadi kalau selama ini engka jama-jamatta, basa sala-salangi anakta de' natuju-tuju, paressai sempajatta, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mungkin karena kita selalu meremehkan sholat. Iya. Makanya tabe, iya ko engkani parobbi'na wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, iyanatu pabbangnge, tabe, Pak, Ibu, maka tinggalkanlah semua aktivitas dunia. Assempajangi, assempajangi, assempajangi. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi panggilan yang pertama adalah panggilan sholat. Panggilan yang kedua adalah panggilan haji. Tania hati. Panggilan haji, Bunda Besti. Panggilan haji itu adalah panggilan Allah. Jadi, tania tau mega duitna tau Mekah, tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Namu maega duita, Pak, Ibu, yakko de' nobbiki Puang Allah Taala, de' to jokka. Iya. Karo sideppe bolaku. Eganna duina, Masya Allah, tellu tingka bolana, maka ega otona pribadinna, maka ega duina ko bangnge, Pak, Ibu. De'pa nallo Mekka lettu makkokkoe. Nasaba Cina. Wah, de' memang najokka itu, Ustaz, saba Cina. Iya. Siare-are, Pak, silessureng selletta pole okko Sidrap, Pak. Kurang lebih 30 orang, Pak, di musim haji tahun lalu. Bahkan untuk tahun ini engka mopa yang diperbudak oleh travel, Pak, Ibu. Wih, kasi ega pakana waja. Ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. Ternyata ilegal, Pak, Ibu, sidang jamaah ini. De' na haji. Kenapa? Ipabbango-bango mi kasi okko travel. Ini menunjukkan makkeda tania to mega dui'na lo Mekka. Iya. Makanya tabe, Pak, Ibu, pole manenni ke Mekka, Ibu? Ibu, pole manenni Mekka? Lo lalo ki Mekka, Bunda. Pas seleta lo Mekka. Ustaz, de' gaga doi. Salah pahangi. Tania to mega dui'na lo Mekka. Iya, ko meloki nobbi Puang Allah Taala lo Mekka, meloki nobbi Puang Allah Taala lo Mekka, Ibu? Ibu? Iya, ko meloki nobbi Puang Allah Taala lo Mekka, Bunda, insya Allah amalkan kini. Istiqamah. Apa kata para ulama kita? De' nawedding mate atanna Puang Allah Taala kalau dia istiqamah membaca doa ini sebelum dia menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Apa doanya? Setiap sujud terakhir ta, Pak, Ibu, tabaca paddoangengnge. Massalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian ibacai, "Allahummarzuqni." Oh. Hei. "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Apa lagi? "Allahummarzuqni Ziyaratal haram. Ziyaratal haramain." Setiap di sujud terakhir ta, Pak, Ibu, Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahu Akbar. Insya Allah. De' nawedding mate atanna Puang Allah Taala sebelum dia menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Istiqamah kita. Ih, oh, ata je idi apa tu dialemi jeriani. Iya ko engka doi, iya ko engka. Illau muji jolo ko Puang Allah Taala, mu de' gaga doi. Iya. Orang yang sudah dipanggil oleh Allah akan dimampukan oleh Allah, Pak, Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu de' gaga doi. Iya. Elo'na Puang Allah Taala, napagiling atanna Puang Allah Taala, yakko napoeloni Puang Allah Taala, Pak, Ibu. Iya. Saya, Pak, Ibu, tapi mohon maaf, de' nangka kusangka-sangka makkada wedding kulejje ero tana Mekka, alhamdulillah. Akkadua nanobbi Puang Allah Taala, Pak, Ibu. De' gaga doi. Iya. Tau Palopo, Pak, Ibu, tau Palopo, Pak, Ibu. Tania to Penrang, iya ko to Penrang wedding mo jaji. Tau Palopo, Pak. Diketuk hatinya oleh Allah, memberangkatkan saya ke tanah suci. Itu, Pak, tau Palopo, Pak. Iya. Travel Palopo. Naitami caramaku membahas tentang haji. Nelpon, "Ustaz, pole niga Mekka?" Makkada kau di apa, Pak Haji, nangka je, Bu Haji. Nasang, "Insya Allah tunggu saya di Pinrang, saya akan berangkatkan ki poso." Tapi alhamdulillah. De' gaga doi, Pak, Ibu. Siapa yang saya amalkan di sujud terakhir saya? Iya metu menjadi tuli killau ko Puang Allah Taala. Siddipi ku illau ko Puang Allah Taala. Puang, mudah-mudahan wedding kasi mangaji lompo sebelum Engkau panggil saya, ya Allah. Iya, amin, ya rabbal. Iya. Illau ko Puang Allah Taala, Pak, Ibu. Bahkan tapi, Pak, Ibu, engka paddoanganna paguruangi, ya. Papanritata sebelum tidurta, Pak, Ibu, aja to matinro sebelum tabaca iye dua surah. Surah Ar-Rahman bersama dengan surah Al-Waqiah. Biasa mo tabaca ya, Bunda? Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Insya Allah sebelum tidur baca ki iye. Iya. Sitaung mi tabaca, Pak, Ibu, nobbini Puang Allah Taala lo Makkah. Iya ko sitaung ni tabaca na de' mopa nobbiki Puang Allah Taala, tambaiwi surat tanah. Hah? Apa? Cocok ni? Barang siapa yang membaca surah Ar-Rahman, barang siapa yang membaca surah Al-Waqiah, insya Allah akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Selalu ki baca ini, Bunda, surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Iyarega surah Al-Waqiah. Ya, itu adalah panggilan rezeki. Baca ki terus-terus itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Panggilan yang pertama adalah panggilan sholat. Panggilan yang kedua adalah panggilan haji. Ya. Dan panggilan yang ketiga adalah panggilan kematian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iye duae parobina Puang Allah Ta'ala, panggilan sholat idi mani, meloki massempajang ya ciaki, makkeda Puang Allah Ta'ala iko mani. Panggilan haji, iya ko pura ko kualeng kemampuan na de mulao, makkeda Puang Allah Ta'ala iko mani. Tapi panggilan kematian, meloki ceaki, ikhlas ki ga iya de to ikhlas. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi najjala purana pattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkoto paro de naweddingi pamundur. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoniro kapang ale sebarang-arang Pak Ibu di, ya, serani. Di? Ya? Tambai pi? Datu tete siaga? Tete 10? Oh, melo mabbuno Ustaz ya. Oh iya, iya. Ditambai pi di? Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, alena Ibu Nur Hayati, demi Allah, beliau adalah orang baik. Amin, ya Rabbal. Tau makanja alena Ibu Nur Hayati, Pak Ibu. Ah, bapa to sengang saya nade mutussengi. Tapi Pak Ibu, egatta pole Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Bennengi tau maja Ibu Nur Hayati, enro je bolana, iya gete. Oh iya. Bennengi tau maja Ibu Nur Hayati, na degaga gije pole. Iya, de. Bosi-bosi. Iya kancana iya besti. To massanggara, to minuting. Iya. Engka kasanggara lang. Sikana ma besti. Ilapirangi monro massanggara ko boleh. Tapi yang kalinge karebanna makkada melo matasiah Ibu Nur Hayati. Kita hadir Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tujuan kita hadir di tempat ini yang pertama adalah mendoakan beliau. Iya. Nasaba engka tu dua kasi natajang alena to mateta, Pak Ibu. Ibu Nur Hayati almarhumah dua tu natajang kasi. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya Ibu Nur Hayati berdoa di dunia. Boy anakna. Hah? Jadi? Oh iya. Tapi hei, mapparingerrang silessureng. Setiap anaknya berdoa di dunia, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya Ibu Nur Hayati berdoa, "Ya Puang, addampengi kasi dosana kasi dua pajajiakku, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jadikan kuburannya teman-teman surgamu, ya Allah." Maka di setiap doa anaknya itu Allah kirimkan cahaya ke alam kubur. Makkedai alena Ibu Nur Hayati malam ini, "Malaika, mapa je nakua je terranna je kiburuku e? Mapa je nakua je loanna kasi kiburuku e?" Apa kata malaikat? Hayati, anakmu. Napasipulungangki tau naillo doangangi, narampeang yayana Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Ena, terima kasih banyak na we. Kan paga jajiang wi jamaah. Iya. Rio pagaha, rio pagaha tomatoae, Pak Ibu. Iya ko mate ni kasi lele lino ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka ki monri millo doangangi, makanya tabe Pak Ibu tadi dia na tau, matinro ni kasi. Kada kaja jala matinro nak. De na tu manre na cantik manis mako tu. Makanya tadi dia na tau ndai. Iya. Iya, oh, anakna appo na Jimia ya kita. Katuli na konten ini tako Facebook e. Iya. Makanya tabe, Pak. Makanya tabe, Pak Ibu, tadi di anakta, tadi di, tadi di. Pak Ibu, tadi di anakta bunda nasaba magi, iya mitu anakta millo doangangi mate pitu ijai napapaja millo doangangi tomatoanna. Iya. Iya ko anak, mate pi napapaja millo doangangi tomatoanna. Dia kena ko apa? Millo doangan mupa tomatoatta? Iya. Dia kena ko apa? Iya. Ayo. Iya ko lakkai tama di bunda. Saya selalu berpesan bunda-bundaku, aja mo taharap lakkai tami lo doangangi sampai mati. Apalagi mate malolo mopi bunda. Oh, iya, kasih. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi terri apa sujudna ranjang. 3 bulan kemudian wedding jaji maccan. 5 bulan kemudian wedding jaji bot. Elo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko pura botting nalodongeng mopi ka tu, Dek? Idi moto tu makkada, Dek, nah. Yang akan mendoakan kita anakta itu. Tapassikola agama anakta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi? Iya mitu anakta millau. Ustaz, de gaga kasi wijakku iya, Ustaz, pekkogani. Aja tassekkekang nureta, Pak Ibu. Iya kolloi massikola nureta. Eh, nak, nak, nak. Engka dide. Pake nak massikola, nak. Masya Allah. Setiap doanya anak yang selalu kita biayai pendidikannya, maka di setiap itu pula massolo yappalangi. Buruni buku-buku e, massolo mopi yappalangi nasaba magi. Biasa ki biayai wattunna lo massikola, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, Ibu di? Ibu. Tadidi anakta, Bunda, tadidi. Ustaz, iya jero kasi nureta, Ustaz. Iya ko isuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo mi ko kasi cule-cule, Ustaz. Biasa engka anak makkoro, Budi. Engka jero kasi pappatarang atu, Ustaz, engka wedding anu engka, Ustaz. Engka, iya ne, tabawa lisu, Bunda. Di. Magi, Pak. Seng melo kana selli maccerama. Oi, Bu. Tabe engka pappatarang ati napagguruangi to panritata e. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, setiap pagi takatenni ulunna anakta, Bunda Besti. Oh, Besti, takatenni ulunna anakta. Hei, ulunna anakta, ulunna anakta. Katenniwi setiap pagi. Ulunna. Iya, tania ulunna ambo'na, Pong. Ulunna anakta. Takata. Ya toji tu kau bicara ulu ki besti-besti. Katenniwi ulunna anakta, Bunda Besti, bacakan dua surah. Tapala maneng ya surah. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi, tapala maneng ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Latu capana. Wih, sisenna baja no bitungeng ya nana, nak. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Latu capana. Kuna, kuna. Patterru i Besti. Pappure masukku, di. Latu capana. Yang kedua, bacaki surah Al-Kautsar. Tapala maneng mo kaba surah Al-Kautsar? Inna a'tainakal kautsar. Insya Allah, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, takatenniwi ulunna anakta, Bunda Besti, ulunna. Oh, Ibu, takatenniwi baja ulunna anakta, maele. Ulunna. Tabacakangi dua surah, surah Al-Qadar, surah Al-Kautsar. Insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah, kemudian akan senantiasa dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Tapaham ni, Bu? Bu? Tapaham mi? Aga? Oh, ulunna. Ulu tomi je. Iya, bacakangi surah Al-Qadar dan surah Al-Kautsar. Iya. Wedding to, Pong. Iya ko meloki lembukangi atina bapak e, tabe biasa maneng mo kapatamakangi, Bunda, iya ko mannasuki. Jadi, engka tu baca sara'na ko mannasuki, Bunda. Iyaro ko tagaru ibaratna, jangan tagaru lo abeu, tagaru lo atau di, waktu Bunda di, aja tagaru. Sementara tagaru, Bunda, tabacakangi inna a'tainakal. Siapapun yang makan, yang minum makanan dan minuman itu akan senantiasa dilembutkan hatinya oleh Allah. Jadi ko pabbiccekangi lakkaitta, Bunda Besti, mulai ki amalkan ni inna a'tainakal kau, baca tiga kali. Tabolo si. Bismillah. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli. Tupasi. Deh, tiga kali, Bunda. Deh, sebentar. Iya. Asal purani taburung. Di, iyana biasa, engka biasa tomatoa makkeda, "Purani ga musara baca tuh." Ah, iya nih. Battuanganna purani. Iya, bisa sara iya. Purani ga bisa sara, Nak. Ternyata inna. Ah, tuh. Baca ki, amalkan ki ini, Bunda, di. Ayo. Ini mana mau dah pakai. Tapakai, Bunda. Amalkan ki itu. Iya, ko pabbiccekangi lakkaitta, Bunda Besti. Amalkan. Engka ga konrai pabbiccekang ke? Engka? Iya, ko masekke lakkaitta, Bunda Besti, baca katoi. Amalkan ini, banyak hikmahnya di hadapan Allah. Iya, ko engka urane masekke, ha, baca katoi. Engka urane masekke ko tasoko. Oh, mega. Iya, tabe, tabe. Iya, ko engka urane sekke ko tasoko, milo tulung, Bunda, aja taparakai. Aja taparakai. Iya, ke pale, Ustaz. Bayo ko tu jembatan ala sape. Iya, ko nadapi tengah sokang ino. Ga guna-gunana tu urane sekke, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, Bu, di. Bu. Ternyata iyaro pale urane sekke, tania makkeda makkokko mani nangka pale. Pada zaman Rasulullah engka memang na urane sekke namanya Abu Sufyan. Iya. Bainena yasenna Hindung, loi mangolo ko Nabitta, itu kaiseng Hindung ko e. Engka? Mangolo Hindung ko Nabitta. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." Kere Bandung. Amelo mu anu, Indung? Ya Rasulullah, engka je melo akkutanangnge, aga melo makkutanang? Makkeda Hindung, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de' naipudang?" Kalinga, kalinga, Bunda. Ya, Bu. Makkedai bainena Abu Sufyan, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de' naipudang?" Apa kata Rasulullah? Wedding. Iya, ko tamani kamar mandi bapakna, lo nakicoro-coro dompe'na, Bunda Besti. Iya, ko engka 1 juta, alamui 100 sebbu. Magai? Ih, lamata doi. Tangkalingan tu, Bang. Makkunrai. Ko bicara doi tau. Iya, demi waktu aja namelo kina patu aja itu masalah doi. Di. Alamui 200 sebbu pale. Langoa. Iya, ko purani tala, materru'ni lo ko Pasar Sentral, alliangi bale cepa, Besti. Alliangi bale baronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan, tongko-tongkokang ese'na mejangnge. Iya, ko engkani la sekke lisu, apa loi-loi. Ayang. Aki je. Loppe, ah. Terus masa loppe. Iya, maliwasa. Maliwasa kaji. Weh, pudanni besi bakar. Weh, sayang, onnang emo apa jangka toko tese mejangnge me. Ele mo pitu ku pole pasakang. Loi nabukka. Wih, kanja pake pakanreammu sayange. Pudanni besi bakar makanja meme tu kudo ikocci. Ya, suruh kusek. Iya. Pudanni. De, oh, de. Lako sekke. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang natajang alena, mali mali tete seraja. Ditambahi 5 menit, Dek. Yang pertama yang dia tunggu almarhumah adalah doa. Makanya tabe he silessureng. Wijanna almarhumah, appona almarhumah, jangan pernah berhenti mendoakan orang tua kita. Nasaba magi, ternyata orang yang meninggal, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, doa, Pak, doa ngamme matumi itu kami natajang. Dan doa yang utama yang beliau tunggu adalah doa dari anak-anaknya. Iya, ku idi mani silessurenna, biasa je lupa silessureng, Pak Ibu di. Iya, ayo. Biasa, wih, ke silessureng tamani paling 1 bulan, 2 bulan matena yang ngaramopi. Tapi 5 bulan ke depan, wih, yang lupa ini. Iya, iya lagi, biasa. Natelpon pasti kasi iyaro benena, ndi, biasa mo aja mo ilo doang, ada. Oh, napa sih ilo doang? Oh, wah, ada pol, kasi dosa, kasi itu, kasi. Lama kalamannya lupai sih, tapi orang tua, Pak Ibu sidang jamaah yang lah, de nangka lupai ko tomatoa tadi, Ibu di? Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, mati dari Bapak. Iya, ko tomatoatta, Pak Ibu, sebagai anak tidak pernah kita lupakan. Iya. Yang kedua, iya natajengngi alena Ibu Nurhayati adalah sedekah. Ternyata malam ini kita hadir, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, meloi massidekka keluargana almarhumah. Iya, anakna almarhumah, napasipulung-pulung itu wenniwi. Ternyata niatnya yang pertama adalah, "Weh, hadirki millau doang kasi, indoku, eh." Yang kedua, hadirki nasaba meloka massidekkangi. Ah, mappadang kata seng Ustaz, insya Allah ya ko puraki matu mattasia, massui dosse. Napassui dosna, ternyata itu adalah sedekah. Tanrei panadana, tanrei jalangkote, nangka jalangkote. Iya ko tanre, Pak Ibu, engka mopi energina jalangkote ko ri watakkaleta e. Motoki matu massempajang tangnga benni. Biasa motoki moto tangnga benni? Bu, biasa moki moto tangnga benni? Motoki maka? Teme? Iya ko pura tanre panada e, cantik manis e, coklat e, iyo ni we. Roti goreng aja iya panada. Oh iya, apa ada juta modelna roti goreng? Iya minawasa yang kada panada nasaba angka ladan. Kada mau ke angka ranjau na yo berarti panada iya. Modelna mi kalian lain pong. Jadi ko pura tanre wenni cantik manis we, motoki tangnga benni massempajang tahajud, maka insya Allah diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri arena almarhumah Ibunda Nurhayati. Amin ya rabbal. Makanya tabe he biasa ka mapparengngerangi ya Bunda, ya ko meloki masara, apalagi acara takziah, meloki massidekkangi tomatoatta, meloki massidekkangi tomateta, iya ko pura takira-kira 50 tau hadir, akkibuakki beppa do 100. Untuk apa, Sas? Tappa bokongi lisu, bapak-bapak, ibu-ibu. Memang, Sas. Makanya biasa sampaikan tabe, oh, Bunda Besti. Oh, Besti. Iya, ko meloki lo mattasia aja kita lupai bawa kompe-kompe. Pada iya, Bunda. Pasti mega napassadia alena keluargana almarhumah Ibunda Nurhayati. Iya, tapi nasaba bosiwi, pasti mega ibawa lisu matu iya. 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 Oh, tabbagiangi, talengi anakta, talengi lakkaitta, iya ko de nasempa hadir ri wenniwe, talengi bali bolata, nanrei Pak Ibu setiap mereka berbuat baik, tetap patoi massolo ya appalanna lokko alena Ibunda Nurhayati. Amin ya rabbal. Makanya tabe ya ko engka laleng matu beppa aja lalo tataro laleng aja tataro. Tabbagian. Nih. Toro to kumando. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ajaki nangka tallupai wi tassidekkangi, taillo doangangi tassidekkangi. We tabe he, to melo makkaroba Bapak Ibu. Iya. Tomatoatta engka gamaki nale dalle Puang Allah Ta'ala, meloki makkarobangangi. Ustaz, wedding ga yakkarobangeng tomatewe? Oh, de na wedding yakkarobangeng tomatewe. Iyami wedding yakkarobangeng, sapingngemi, sima, bembe e. Apa coba deh? Ini akan yakkarobangeng wedding. Tapi ko tomatoa melo yakkarobangeng, wih, lemmuna nyawamu. Jadi niatkan ki orang tua ta engka ga madalle nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Imam, tabehe, engka pimangi untuk almarhumah Ibunda Nurhayati. Masya Allah. Ya Rasulullah, inna ummi matat, sesungguhnya mamaku meninggal dunia, mati ni kasi emakku ya Rasulullah. Saya ingin berbuat baik kepadanya, meloka massedekah. Apa kata Rasulullah? Passadda. Assidekkangi. Niatkan untuk beliau akkarobangangi. Iya. Jadi orang yang sudah meninggal, kalau apalagi ada wasiatnya, maka itu wajib hukumnya. Kalau tidak ada wasiatnya, berarti kita kurban dengan mendapatkan pahala sedekah. Pahala sedekah itu, Pak, langsung diterima oleh orang yang sudah meninggal. Di, Ibu, Ibu, pura maneng ni ga mendaftar? Mendaftar karoba pura ni? Pura ni? Iya. Jangan sampai, Pak, Ibu, setiap bulan de nengka nipikkiriki makkredit oto, 4 juta, 5 juta, 7 juta. Motoro 1,2, 1,4, 1,7. De nengka nipikkiriki, tapi makkaroba, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Karobae, Pak, tapikkiriki. Kurban, Pak, banyak yang mampu. Iya. Tapi de namelo. Iya. Maga tau ega mampu, Pak. Tapi de namelo, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya miro tuli natangoi purani wae, tapi Pak Ibu, parellu tapahang. Anjuran kurban itu bukan anjuran satu kali.